Wa auladuhu abrara, na' poto, na' poto sè tako' dâ' ka ajunan Ghustè Allah. Sè nomer tello' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa khulata'uhu shalihin." Ca'-kanca'an reng-bhârengngan orèng sè saè. Karna orèng nèka tergantung kancana. Lè sampèyan mon onèng bahwa kanca saè nèka bisa mempunyai pengaruh, nèka ghâmpangnga saos. Orèng mon mosèmowan sareng kèyaè, mon biyasana sampèyan jur-ngonjur dung-tèdungan sè è lowar ta' napa, mon bâdâ è adâ'ân kèyaè nèka orèng ta' kèra bângal jur-ngonjur. Nèka nonjhu'aghi napa? Haibana kèyaè nèka adhâddhiyâghi sampèyan bhâghus. Sampèyan lapar, cè' laparra. Abit lo' terros sako ajâm, pas apolong sakanca'an, kancana padâ biyasana kèya, pas èberri'i ko ajâm. Haram ta' èpamèlo kancana. Kèng mon apolong bân kèyaè sampèyan, lebbi pas pangorokenna bâdâ è adâ'ân kèyaè. Makè sampèyan lapar ta' kèra nyambu', bi' kèyaè sotthok ngèrèng pasang, bhunten kèyaè lastarè ngèrèng, yâ. Anapa mè' sanèka? Dhâhirra saos kèyaè nèka orèng sè tako' ka Allah, nèka mabhâghus tèngkana kaulâ bân sampèyan. Mangkana mon sampèyan sossa nèka acabis ka kèyaè. Kèng karo acabis ka kèyaè nèka mon terro ollèya barokah, èngghi abhâkta. Jhâringan mangkèn cabis bân kèyaè sè la ta' bângèbâ dâpa' ka dâlemma kèyaè, pas roko'na kèyaè èpaghemmet. Masè andi' Ji Samsu rowa mor-kemmor kèyaè. Mè' pas mor-kemmor bân Ji Samsu dâ' remma, tè. Cabis ka kèyaè, karna kèyaè nèka dhâddhi tambhâna atè kaulâ bân panjhennengngan. Buktèyaghi, along-polong bân ulama, makè andi' sossa dâ' remma kaulâ bân sampèyan, makè rowetta dâ' remma, mon sè èkapolong kèyaè, kaulâ bân sampèyan nèka atè nèka tabâr ketika bâdâ è ajunan kèyaè. Mè' saka'dinto karna nèngalè kèyaè asambhungngaghi abâ' enga' dâ' Ghustè Allah Subhanahu. Sementara enga' ka Allah nèka sè dhâbuna Al-Qur'an, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Bâ'ân engko' mon ngatèla' Tad Holil mè' jân cermet, yâ jhâ' bânnè kèyaè kaulâ. Sè maksod kèyaè nèka al-ulama, orèng-orèng sè andi' èlmo, orèng-orèng sè asambhung dâ' Allah. Kalau kasahariyan kaulâ panjhennengngan dân kaulâ sareng panjhennengngan asareng orèng-orèng sè saè, kasaèyan nèka nolar ka kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi jhubâ' nèka bisa nolar, saè nèka bisa nolar, tergantung. Mangkana orèng nèka mon areng-sarengan bân orèng jhubâ', jelas jân jhubâ' mon parlo. Orèng nèka mon areng-bhârengan bân malèng, makè sampèyan nèka ta' noro' ngèco', saten-bhuntenna noro' ka kantorra polisi. Mon areng-bhârengan bân orèng asik-musikan kaulâ bân sampèyan, makè ta' anyanyi, ajogèt kèya. Mon areng-bhârengan bân orèng tokang nyabung, makè ta' nyabunga kaulâ bân sampèyan, ngeppè'aghi ajâmma. Artèna dâ' remma? "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinah." Mon terro onènga orèng saè nèka bi' sampèyan, ta' osa tanya'aghi lem-dâlem, tèngghu kancana. Mon kancana tatangghâna saè kabbhi, orèng nèka saè. Nèka kaprana. Mon orèng nèka kancana tatangghâna ta' bhâghus, noro' ta' bhâghus. Karna orèng nèka noro' kabiyasa'an kanca sè bâdâ è sakètarra. La orèng mon terro saèya, orèng mon terro bhâghussa, torè kanca nèka dhâddhiyâghi orèng-orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kanca, mon la sadhâjâ sè bâdâ tamaso' orèng sè tako' ka Allah, kaulâ panjhennengngan bhâkal noro'aghi tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto, sadhâjâ sè hadir sareng Allah jhughân mandhâr dhâddhiyâ orèng sè kalowarghâna bâgiyân tamaso' kalowarga solihin bân solihat. Amin. Allahumma. Sadhâjâ sè hadir secara khusus mantan sè kaduwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina otabâ èpaandi'â keturunan-keturunan sè tako' ka Allah, otabâ aulad sè abror, na' poto-na' poto sè tako' ka Allah. Amin. Allahumma. Bân moghâ mandhâr kaulâ panjhennengngan sareng Allah bisa'a terros-terrosan èpabhâreng, bisa'a terros-terrosan èpadhâddhi orèng sè andi' tatangghâ, andi' kanca, andi' sareng bân bisa areng-sarengan orèng sè tako' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Èka sè nomer tello'. Sè nomer empa', sè terakhir, dhâbuna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bhunga nèka kalowarghâna soleh, solehah. Ana' dhâddhi ana' soleh, solehah. Sè nomer tello', wa khulata'uhu sholihin, ca'-kanca'an orèng saè. Sè nomer empa', mon terro bhunga nèka, wa ayyakuna rizquhu fi baladih, andi' penghasilan è dhaèrana dhibi', andi' ma'isyah, andi' kalakowan rejekkè è tempatta dhibi', ta' osa dâ' ka naghârâna orèng, mon bisa è tempatta dhibi', nèka biyasana barokah. Bapak Ibu, Allah nèka adhâbu dâlem Al-Qur'an saka'dinto, "In yakunu fuqara." Mon bâdâ rèng akabin ternyata sabellum manèka rèng malarat, "yughnihimullahu min fadlih," maka bi' Allah bhâkal èpasoghiyâ. Ongghuwân èngghi, nèka sajalan jhughân kalabân hadis Kanjeng Nabi menyatakan, "Iltamisu rizqa bin nikah." Sampèyan nèka mon terro bânnya'a rejekkè, ghâmpang rejekkè, maka sampèyan kodhu alako sè anyama nikah. Otabâ dâlem hadis sè laèn, "Tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal." Kabin rèng binè', ghân kabinna saos nèka bâdâ teng dhunnya. Lha mangkèn kenyataanna, sè partama sanèka. Orèng nèka mon dhâ-padhâ maèn dhing-bhândhingan, bâ' bâdâ'â orèng bujang sè bisa abângon roma. Bâ' bâdâ'â orèng bujang sè bisa mellè sepèda, otabâ mellè mobil. Kabbhi sareng Allah biyasana ètakdir salastarèna akaluwarga, èngghi. Secara akal, mè' ta' soghiyâ orèng akaluwarga nèka, jhâ' rèngan mon lambâ' rejekkèna rèng kasorang, mangkèn rejekkèna rèng kaduwâ èpasèttong. Lambâ' bâng-sèbâng, mangkèn èpasèttong. Lha, Tat, bânnya' orèng nèka ghi' bhujangnga biyasa, ghi' bhujangnga ta' mèskèn, tapè ketika akabin nèka mèskèn. Ketika akabin jân malarat. La al-ulama menafsiri kalimat "yughnihimullahu min fadlih". Sè partama nèka ètafsèrè ai bi masyiatillah, kalabân kasokanèpon Ghustè Allah. Maksodda kadhi napa? Bâdâ orèng nèka abinè sareng Allah karna memang pantes untuk èpasoghi sareng Allah, èpajân soghi. Bâdâ orèng nèka akaluwarga. Polana mon èpasoghi nèka budhu, akhèrra bi' Allah èpamèskèn. Artèna Allah sè lebbi onèng kalabân kondisi, Allah sè lebbi ngaonèngè kalabân saè bân ta' saèna kaulâ panjhennengngan. Mangkana dâlem hadis qudsi Allah nèka adhâbu sanèka, "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina." Dâri sabâgiyân kabulâna engko', orèng-orèng sè semma' ka sèngko', orèng-orèng sè ka engko' ibadah, orèng-orèng sè nyembhâ dâ' ka sèngko', man la yasluhuhu illal ghina, bâdâ sabâgiyân manossa tang kabulâ jiyâ ta' cocok kecuali bi' engko' èpasoghi. Iyâ, èpasoghi. "Wa idza afqartuhu afsadtu alaihi dinah." Mon bi' engko' èpamèskèn, kabulâ rèya budhu aghâmana. Bi' marghâna sè nyarè dhunnya pas ta' abhâjâng, akhèrra bi' engko' èpasoghi. Iyâ bâdâ sabâgiyân, "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqr." Bâdâ dâri sabâgiyân kabulâna Allah, ka'dinto ta' cocok, ka'dinto ta' bisa, kecuali sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamalarat. Dhâddhi, antara malarat bân mèskèn kaulâ panjhennengngan nèka Allah sè ngatur lakar langkong saè bâdâ è kondisi ka'dinto. Mon maksa soghi, nèka jhubâ'. Jhubâ'eng, bisa saja sombong. Terros, bisa saja cerrè'. Nèka min ibadi nèka nonjhu'aghi orèng-orèng sè ampon ibadah ka Allah, ghi. Dhâddhi, mon orèng ta' saè, mon bâdâ orèng ta' bhâghus soghi, nèka ca'èpon ulama bisa saja istidraj, kèng solaghân. Nèka sè èbahas orèng la dhâ-padâ akabin dhâr-bhendhâr, la dhâ-padâ ato'at ka Allah, ternyata bi' Allah bâdâ sè èpamèskèn, bâdâ sè èpasoghi, nèka tojjhuwânna saè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun yang jelas, kata Al-Imam Ghazali, memang pertama-tama kali orang melaksanakan perkawinan, nèka ècoba, nèka ècoba kalabân usrul ma'isah. Terkadang orèng nèka nyarè penghasilan, nyarè kaodi'ân, nyarè rezeki nèka sareng Allah terkadang èpamalarat. Nèka lakar cobâ'ânna. La carana kadhi napa? Justru ca'èpon Imam Ghazali, mon bâdâ orèng akaluwarga sè ca'èpon Allah, orèng nèka sajân èpasoghiyâ, ternyata kalabân kasokanna Allah, orèng nèka sajân malarat, maka carana èpakon jâgâ solat lèma bâkto. Insya Allah, bi' Allah orèng nèka èparèngè jhâlân kalowar untuk ghâmpang rezeki, syarat ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sèttong bâkto Kanjeng Nabi nèka dalam kondisi sampè' sadhâjâ rajina ta' mangghi sè èdhâ'âr. Sakèng dâri ta' ngaghungè ponapa sama sakalè. Entar ka rajâ sèttonga ta' andi' sè èdhâ'âr, entar ka rajâ sèttonga sè èdhâ'âr tadâ', entar ka rajâ sèttonga polè sè èdhâ'âr tadâ'. Kanjeng Nabi nèka pas mapolong rajâ-rajâna, "Ya ahla Muhammada, sallu, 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 he keluarga Muhammad, mè' cè' mèskènna kakè, jâ. Arapa? Mè' bisa ta' andi' pa-apa sakalè. Sallu, abhâjâng, apalagi bâdâ sè ta' abhâjâng, iyâ." Abhâjângnga sampè' èbâdhi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tello kalè. Hal ka'dinto nyocoghi kalabân dhâbuna Allah, "Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit taqwa." Parènta kalowarga, ana', kaulâ panjhennengngan kalabân sholat, "La nas'aluka rizqan," rejhekkè sampèyan jhâ' mangmang, rejhekkè panjhennengngan jhâ' sampè' kèr-pèkkèran. Allah ta' mènta rejhekkè dâ' kaulâ panjhennengngan, "La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit taqwa." Justru kor bhâjângnga èjâgâ, ibâdâna ka Allah mapan, Allah sè bhâkal ajhâmin sè aparèng lengkap bân cokop rejhekkè kaulâ panjhennengngan, wal 'aqibatu lit taqwa, bân akibatta dhâddhi orèng sè tako' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr, mantan sè kaduwâ, secara khusus, ghi ka'dinto antara Al Ustadz Saprawi sareng rajièpon, Ustadzah Rizkiyah. Èpaandi'â sè empa' ka'dinto, sè lakè' mantan lakè' mandhâr dhâddhiyâ orèng lakè' soleh, Allahumma. Sè binè' mandhâr dhâddhiyâ orèng binè' solehah, Allahumma. Tor jhughân mantan sè kaduwâ mandhâr èparèngana na' poto solehin solehat atau aulad yang bersifat abrar, tako' dâ' ajunan Allah. Amin, Allahumma. Mantan sè kaduwâ mandhâr èparèngana sareng mandhâr èpasemma'a, èpalèbura areng-bhârengan orèng-orèng sè tako' ka Allah. Amin. Bân mandhâr mantan sè kaduwâ sareng Allah èpaghâmpanga rejhekkèna sè halal tor barokah, sarat ibâdâ dâ' Allah, ta' osa man-ka'kamman èpacokopa è dhaèrana masing-masing, otabâ neng dhaèra saka'dintowan. Secara khusus du'a dâ' ka mantan sè kaduwâ, secara umum mandhâr nyerrep padâ dân kaulâ panjhennengngan, artèna sadhâjâ sè hadir kalabân barokana mantan mangkèn, kalowargana jhughân mandhâr ècompo', sè andi' rajhi soleha mandhâr sajân soleha, abân mandhâr pagghuna soleha. Mon sè andi' binè ampo ghighirân kalabân barokana pangajiyân mangkèn, mandhâr ghighirra ollèya sarang-rangan. Mon sè binè' pagghun ghighirra ta' rang-rang, ghâmpang, mon ghighir sè binè' sampèyan nyèmpang. Napa-napa polè pas sè binè' ghighir lèbât HP, jhung ghâmpangan polè. Sampèyan ajhâlân man-ka'kamman, pas sè binè' nelpon ro-moro, pas ghighir ta' ambu sakalè. Lah, ketika sè binè' ghighir lèbât HP nèka, HP-na pajhâu bi' sampèyan, jhâ' kèdingngaghi. Kapan ollè 15 mennit, HP-na kala' polè, pas koca' ka sè binè', "Apa, Lè', ta' jelas, koca' polè, ko'." Ma' lè-lè bâli ghân du kalè sè èghighirraghi ghellâ'. Kalabân barokana mangkèn pangajiyân sadhâjâ sè hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjhennengngan sadhâjâ èparèngana jhughân na' poto sè solehin bân solehat. Otabâ pottra sè la bâdâ, pottra sè la bâdâ èpo'-compo' sareng Allah èpadhâddhiyâ na' poto saè sè nyellebbhi kaulâ panjhennengngan dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Kaulâ panjhennengngan mandhâr pagghun bisa dhâlem majlis saè kadhi ka'dinto. Mangkana majlis saè nèka ciri-cirina, Pa'. Napa? Ciri-cirina majlis saè, along-polong bân rèng saè nèka atè nèka biyasana aghâr. Anapa mè' sanèka? Sengka. Anapa mè' sengka? Polana bâdâ sètanna. Dhâddhi bi' sètan mon ghulâ bân sampèyan alako nèka pas sengka nèka biyasana bhâghus, ngajhi sengka bi' sètan. Èngghi pangajiyân sengka bi' sètan, coba mangkèn pas obâ orkes. Insyaallah mangkèn sampè' maghrib ta' molè sampèyan. Èngghi mon lesso palèman kè ngasalèna, bâli polè marèna. Ètanya'aghi, marè kana' orkes ghi' ta' bântara polè, bâlâkku tadâ' toko' tadâ' kèyaè ko. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Huffatin nar bisyahwah," dan jhâlân ka naraka nèka atè bân napso nèka senneng kaprana. "Wa huffatil jannah bil makarih," mon sowarghâ nèka èlang-alangè kalabân parkara sè ta' èkasennengngè. Mangkana makè tarawih dhi'-bâdhi' kan lè-mèlè ghâllu è dimma sè ghâncang. Wè, lao' padâ ghâncang, Ka', è dâjâ ghâncang kèya mèlè, mengko' mèlè è dâjâ lè arapa? Bo, dissa bânnè karo ghâncang sè è dâjâ nèng mennèm tarawihna sala jâ bâdâ kolek kalè èko. Ghânèka napsona ghulâ bân sampèyan. Tor jhughân sadhâjâ sè hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè ghâmpang rejhekkèna. Allahumma, Allahumma. Ghâmpang rejhekkè nèka lo' kodhu soghi, bânnè ghi laèn, soghi bi' rejhekkèna ghâmpang nèka laèn. Bâdâ orèng soghi, rejhekkèna ta' ghâmpang. Soghi mon orèngnga mobilla ebbâ'. Kèng sarrèna mobilla ebbâ' sampè' orèngnga bi' dokter ta' èbâghi nompa' mobil, èsoro jogging, ma' lè kalowar pello. Iyâ, maghi mobil bânnya' ta' terros nompa' sakalè. Bâdâ orèng nèka soghi bherrâs ebbâ' kèng bi' dokter ta' èbâghi ngakan sè potè, polana teppa'na kencing manis, cè' jhâghung ngetthok. Nèka nyamana soghi kèng rejhekkèna tadâ'. Lha bâdâ orèng nèka soghi bhunten kèng rejhekkèna bânnya', sèra. Ghulâ bi' sampèyan nèka sa-biyasa. Kèng mon ka tatangghâ èberri' ko' sapè karo kèng pèrèng, sè pèrèng. Mungkin ghi' bâdâ essèna makè tolang ghi' thok-thok ka pèrèngnga ghi'. Ko' ajâm ètel-potel, ko' sapè èwel-suwel. Nèka nyamana orèng lo' patè soghi kèng rejekkèna bânnya'. Tinggal makè lo' patè soghi kèng rejekkèna bânnya'. Jhâ' makè sè soghi ngakan sapèrèng kèya. Èngghi napa èngghi? Masa' polana rèng soghi pas sabudhâk abi', bhunten padâ sapèrèng kèya. Padâ ghân-dhiddhi'ân kèya. Iyâ, sè mèskèn padâ sapèrèng, kèng mon dâ' padâ rejekkèna mora, ternyata tor kadhâng sè mèskèn nèka bânnya' abi'na. Karna ta' nampèk napa'a bhâi maso', sè soghi bi' panyakèt. Pramèla dâri ka'dinto, mandhâr sadhâjâ mora'a rejekkè sareng Allah. Mantan sè kaduwâ terutama untuk salat ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè husnul khatimah. Allahumma. Keluarga dâri Bapak Muhyi mangkèn atau Bapak Ahmadi sè abâdâ'aghi acara marabu kèyaè, marabu ulama ngonjhâng panjhennengngan asalameddhân dâ' ka pottrana sareng Allah, rejekkè sè èpakalowar mangkèn èghântè'ana sè lebbi bânnya' tor sè barokah è bingkèng arè. Allahumma. Bân sadhâjâ sè hadir sareng Allah kalabân majelis along-polong bân ulama ka'dinto èpadhâddhi orèng sè kèngèng ridhona Allah, along-polong sareng para kèyaè sampè' dâ' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèrana sè bisa èsampayaghi, èbâli'na polè sareng dhân ghulâ sebagai paènga' mandhâr bisa'a ghi'-ghighi', mandhâr bisa'a èamallaghi. Sè partama, orèng nèka saè ketika andi' keluarga sholihin, sè binè' lakèna sholeh, sè binè' sholihah, andi' keturunan na' poto sè abror, tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpaghâmpang areng-sarengngan bân orèng-orèng sè tako' ka Allah, yakni orèng-orèng sholihin, orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah, dâ' para ulama, dâ' para ghuru. Sè terakhir, sè nomer empa', èpaghâmpang rejekkèna è dhaèrana dhibi'. Indonesia, artèna ta' sampè' ka naghârâ laèn. Bhunten ta' alarang, tapè manabi dhâbuna Kanjeng Nabi sè langkong barokah bân sè dhâddhi lan-jhâlânna kabhunga'an nèka ketika bisa neng dhaèrana dhibi'. Saten-bhuntenna ghi' la padâ Indonesiana saka'dinto. Umpama terpaksa kalowar, ta' ponapa, bhunten. Èngghi. Tapè sè langkong saè è dhaèra. Iyâ, mon dhaèra dhibi' ta' bisa, iyâ alèngka ka Malaysia. Èngghi. Alèngka ka Saudi Arabia. Karna rejekkèna orèng nèka, mon dhâbuna ghuru ghulâ, orèng jiyâ rejekkè jiyâ padâ bi' hèwan tello'. Bâdâ orèng jiyâ rejekkèna padâ bi' ghâghâttèng. Onèng ghâghâttèng sampèyan? Ghâghâttèng nèka karo kèng ghâbây roma, marè ghâbây roma, ju'-toju' negghu' tasbih. La ilaha illallah. Rengngè' entar cekka'. Lala' lèbât cekka' èkakan. Nèka kalompo'na sèra, kalompo'na kèyaè, kalompo'na para alim ulama. Ghâbây dâlem, ghâbây pondhuk, ju'-toju' adzikir. Mon ghulâ bân sampèyan, bâh, kol 8, bâh, moter tasbih, èkoca' bi' mattowana, iyâ, mon lapar, kella tasbihna jâ' èko. Lha kèyaè bhunten lakar la ghâttèng. Dhâddhi ju'-toju' rejekkèna sareng Allah entar dhibi'. Ghulâ bân sampèyan laèn makomma ghâllu, ngghi. Bâdâ rejekkè nèka ca'èpon ghuru dhân ghulâ padâ bi' perrè'. Onèng no' perrè' sampèyan? No' perrè' nèka nyarè rejekkè kalowar ètto' nangghing nyarè kèng coma ta' sara lako. Karo kèng entar ka budina roma, ngallè ka padin tatangghâ sè dâjâ'ân, tadâ' ngallè ka jhâlâu, iyâ entar ka bun tèmor, entar ka bun bârâ' pas kennèng pèghâ'. Nèka perrè'. Dhâddhi, nangghing nyarè kèng ma'-semma'an. Ghi' lagghu mangkat, lem-malem molè. Bâdâ nyarè nèka sè nangghing cè' jhâuna. Napa? Dâlko'. Nèka tor kadhâng dâri Kamal Soca nèka entar dâ' ka Sorbhâjâ ngabbher. Kèng coma makè sanèka yâ enten, biyasa enten lo' pas lempo, pagghun koros dâlko' nèka. Kèng coma ghi' ca'èpon Allah, ghi' la sanèka manossa nèka. Artèna ghulâ bân sampèyan jhâ' sa'-bisa'a ngarep, yâ, la grupna perrè' bhâi. Èngghi? Jhâ' sa'-bisa'a. Artèna ma'-semma' yâ cokop apolong malem ana' bân binè, nyarè sekitar bâng-sèbâng. Umpama ta' bisa èngghi adâlko'. Èngghi jhâ' bisa'a polè aghât-ghâtèng. La pas neng-enneng, la pas maca subhanallah, maca istighfar, maca tahlil, sanèka lè. Mon sampè' 40 arè dzikir tok, insyaallah kapan ollè 42 arè ètahlili bi' tatangghâna èngghi. Samoghâ ghulâ bân sampèyan padâ dâlem kabâdâ'ân saè bân ollè kabhâghusân. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', manabi bâdâ kalèro, asli karna dhân ghulâ budhu dhân ghulâ ènthèng, nyo'ona palerressaghi dâ' ajunan sè molja Kèyaè Haji Raden Kèyaè Haji Mahfud Abdul Qadir Lastarèna. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.